Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗнче пирӗн редакцие вӑрнарсем шӑнкӑравласа тухнӑччӗ. Йӗркеллӗ ҫул ҫуккипе шкул автобусӗ ҫаврӑнса ӳкме пултарнипе сехӗрленнӗ ял-йыш пулӑшу ыйтнӑччӗ. Ҫакӑн чух вырӑнтан хускалнӑ лав самай инҫе кайнӑ иккен. Кирпуҫран Ачча ялне пурӑнакан тӑкӑрлӑка пӗр-пӗринчен ултӑ ҫухрӑм та 400 метр уйӑрать. Нумаях та мар пек, анчах ҫил-тӑманра е ҫумӑрта шкула ҫӳрекен шӑпӑрлансемшӗн тертленмелӗх пур. Ӑна пӗлтерех 153 миллион тенкӗлӗх нухратпа сарса ҫитерме тӗллев лартнӑ. Анчах тӗппипе хырса хӑварнӑ ҫулӑн икӗ ҫухрӑмне вӗҫлеме кӗрхи ҫумӑрсем чӑрмантарнӑ. Пуҫарнӑ ӗҫ пӑчланнӑ. Кӑҫалхи ҫуркунне вара куҫҫульпе пулӑшу ыйтнӑччӗ халӑх. Чун ыратать, макравӗ, макӑрса калап. Старикки вилес пек выртать. Сӗтӗнме килес пирӗн пата. Ати хирпуҫне валли ӑсам, Шӑхасан урлӑ ҫаврӑнаҫҫӗ хирпуҫне. Пирӗн хирпуҫне ҫитме 2 километр. Эпир кунта ҫул ҫуккипе пӗр вӑхӑт каялла Шӑхасан урлӑ ҫаврӑнса представь хирпуҫне тепӗр 70-75 километр. 2 километр вырӑнне 75 километр ҫӳренӗ пӗр. Ҫӳренӗ. Халӗ ҫак асапа усал тӗлӗк пек кӑна аса илеҫҫӗ рункӑсем. Эпир иксӗмӗр шӑллӑмпа ҫуранах ҫӳреппӗрччӗ. Ҫумӑр та ҫӑватчӗ, вачӑкатчӗ, урасем те хӑвӑрт пылчӑкланаҫчӗҫ. Кашни кун ҫын пек ҫӳренӗччӗ. Анчах та халь ҫулне сарнӑччӗ те автобус та хӑвӑрт ҫитрӗ. Эпир шӑллӑмпа иксӗмӗрех те хавас. Паянхи кун та ҫак ҫул мана савӑнтарать. Ҫумӑр ҫӑвать-и е ҫил-тӑман, телейлӗ ҫул пулӗ халӗ ялан. Вӑрнар районӗнчи Рункӑ таврашӗнче пурӑнакан ҫынсемшӗн. Юрӑри пек тикӗс выртакан ҫул тӑрӑх ҫӳреме пурте хапӑл. Астӑватӑр пулсан, ҫак ҫул лаптӑкӗнче пирӗн машина та лакса ларнӑччӗ. Паян вара эпир тип-тикӗс ҫулпа чип-чиперех ҫитрӗмӗр. Ҫак вырӑнтах ҫав халӑхах пуҫтарӑннӑ тепӗр хут. Нуша мар, савӑнӑҫ пӗрлештернӗ ҫынсене эпир ҫитнӗ кун. Паян ҫакӑнта халӗ Рункӑ ялӗнчен, ҫывӑхри ялсенчен, Хирпуҫӗнчен, Аччаран пуҫтарӑннӑ халӑхсем тав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫакӑн пек яка ҫулпа ҫӳреме пуҫланӑшӑн. Халӑх нушине, мӗнле каламалла, пӗрремӗш вырӑна хурса ҫавӑн пек тӑрӑшса ӗҫлеме сывлӑх пултӑр. Ҫул-йӗр министрне чун-чӗререн тав тӑватпӑр. Ҫакӑнти телевидение килсе кайнӑ хыҫҫӑн сюжет кӑтартрӗҫ, хӑй выступать турӗ, пӗрремӗш июль валли ҫул-йӗре тӑватпӑр тесе каларӗ те, паянхи куна туса пӗтерчӗ. Виҫӗ ялтан тухакан ҫулсем хӗресленнӗ вырӑнта халь урӑх калаҫу. Хаваслӑ та лӑпкӑ. Республика аллинчи ҫула сарса ҫитернӗ тӗслӗх вырӑнти пуҫлӑхсене теветкеллӗрех пулма хистет. Район центрӗнче Хирпуҫа кунне пилӗк-улттӑ хутлакан маршруткӑна Рункӑна та ярасшӑн. Ун валли ҫул юппинчен пӗчӗк яла ҫитмелли 900 метра та сарасшӑн вӗсем. Районный администраци проект хатӗрленӗ. Торговать тума Косторги сайт ҫине лартнӑ. Торга 27 июльте пулать. Вара 1 сентябрьтен туса пӗтермелле. Хальлӗхе вара Вӑрнар районӗнчи Хирпуҫ ҫавра ҫулне уявлама хатӗрленет. Утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗ тӗлне ҫул-йӗр ҫинчи вак-тӗвеке сапласа ҫитересшӗн. 500 ҫул каялла никӗсленнӗ ял уявне Рункӑра пурӑнакансем те ҫӑмӑллӑнах ҫитсе курайӗҫ. Эппин, ҫитес шӑматкуна палӑртнӑ уяв кӗреки йышлӑрах та, савӑнӑҫлӑрах та пулӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.